of Home aro Cooperation Amit Shah pra North East Council laga 78th plenary meeting Guwahati te rakhishe. Chief Minister Neiphiu Rio bi Andhra Pradesh laga Governor aro Chief Minister khan logote meeting te shamil thakishe. Nagaland School Education Principal Director Thavaseelan K pra sorkar school interesting banabo karone panchta key pillars ke focus te kuri ase koishe. Private aro sorkari schools majote result laga gap juribole focus kuri ase. Rising People's Party pra judi power te ahile, tai khan education department te lagi thaka bodli anibo koi kena 11 point education manifesto dishe. Dimapur town area te October 11 pra 28 tak 3 AM pra 9 AM tak power shutdown thakibole ase. Purana electrical lines notun 11 kilovolt trunk line te shift kuribo thaka pra bon thakibo koishe. Second Chakhesang Open Wrestling Championship 2022 November 4 Pfutsero te hobole ase. Local wrestlers logote Karnataka, Jharkhand, Manipur aro New Delhi pra bi wrestlers khan ahi kena hissa lobo. Good evening, viewers. Apni khan sai ase Nagamese Prime Time News. Ami Himlisin Laimchen. Etia details janai dibo. Nagaland School Education Principal Director Thavaseelan K pra Saturday din sorkari schools te interesting banabo karone department pra panchta key pillars te focus kuri ase koi kena janaishe. Department pra private aro sorkar schools majote result laga gap juribole focus kuri ase. First pillar to foundational numeracy ase. Second to school laga kishim kishim infrastructural requirement karone ase. Third pillar to teaching kura laga tarika, activities aro assessment te focus kuribole ase. Fourth to bacha khan laga needs te focus kuri kena ase. Aro fifth to hoile students khan ke basic knowledge aro skills opor dhyan dibole laga ase. Union Minister of Home aro Cooperation Amit Shah pra North Eastern Council laga 70th plenary meeting Guwahati, Assam te Sunday din chair kurishe. Meeting te Union Minister for Development of North Eastern Region G K Reddy, logote Andhra Pradesh laga governors aro chief ministers khan shamil ase. Tate Nagaland Chief Minister Rio bi Guwahati ponchi kena meeting te shamil hoishe. Tai khan pra meeting te North East region te kishim kishim projects opor review aro deliberate kurishe. Chuli thaka projects opor saishe. 69th plenary meeting laga proceedings confirm kurishe. Aro itu region laga central ministries pra 2022 aro 2023 laga plans khan janaishe. Ministry of DoNER, NEC, state governments, selected central ministries pra kishim kishim developmental initiatives aro future plans opor presentations dishe. NER pra state chief secretaries pra nijo pradesh laga priorities aro success stories opor presentation dishe. Aro regional planning for telecom, broadband aro internet connectivity, primary sector development aro tourism bi kotha patishe. Rising People's Party pra judi power te ahile, tai khan education department te bodli anibo koi kena Saturday din 11 point education manifesto olaishe. NCS test laga interview score 55 pra 25 te namabo aro Nagaland Public Service Commission te bodlava anibo lage koi kena janaishe. Vacant post sob te NPSC, NSSB te compulsorily requisitioned kuribole law ekta enact kuribo koishe. Civil aro technical exams te MCQ answers keys te to exam hui kena 15 din pichete ulabo. Aro written stage pichete interview stage ayojan kuribo koishe. Interviewers khan to university professors khan hobo aro homoi homoi te rotation kuribo. Proxy teachers khan opor sai kena thik thak saja dibo koishe. RPP pra etu bi koishe, Pradesh laga sob private schools aro college khan te admission aro monthly fees fix kuribole vada kurishe. Dimapur town area te October 11 pra 28 tak 3 AM pra 9 AM tak power shutdown thakibole ase. Purana electrical lines nutun 11 kilovolt truck line te shift kuri dibo thaka pra bon thakibo koi kena power department pra khobor to dishe. Dimapur Electrical Division laga executive engineer pra consumers khan ke olop homoi nimite bear kuri dibi koi kena binti kurishe. Second Chakhesang Open Wrestling Championship 2022 to November 4 Pfutsero te hobole ase. Nagaland Wrestling Association laga bhitor te ayojan kuribole ase. Local wrestlers logote Karnataka, Jharkhand, Manipur aro New Delhi pra bi wrestlers ahi kena hissa lobo. Registration forms khan WhatsApp te share kuribo. Jodi kunba mon ase koile form fill up kuri kena Chakhesang Wrestling Association officials kun khan laga hath pra dibole paribo koishe. Championship agete Peace Marathon ekta November 3 te hobo. Etu championship laga winner to 2 lakh poisa pabole ase. Longleng District pra Saturday din World Hospice and Palliative Care Day Phom Baptist Christian Association Headquarters te manaishe. Chief Medical Officer Longleng Office pra koishe, CMO Dr. Upang Jungla aro Pallium India laga bhitor te etu to district te puila bar program ayojan kurishe. Bimar thaka manu khan laga ghor manu ke palliative care aro comfort dibo lage koi kena anurodh kurishe. Zee Seller Rudy Thongru pra Witness Music Conference laga pehla winner hoishe. Etu conference to October 3 pra 5 tak nimite God in the Beat theme bitor te USBLA Retreat Center te ayojan kurishe. Zee Seller to 1 lakh jitishe aro professional studio te tai laga first gospel original panchta gana recording kuribo. Nagaland laga jana mana videographer Cody Jinks logote bi music video ekta banabo. Cody Jinks to 2020 te Best Music Video Director Award paishe. Aro Die a Legend gana karone Best Music Videographer 2021 bi jitishe. Etu conference te Arola Chinger second hoishe, aro Vitela Sangtam pra third hoishe. Chinger to duita professional studio recording aro ekta professional music video kuribo. Sangtam to ekta professional music studio record kuribo. Rongmei Baptist Church Association laga Rongmei Baptist Men Fellowship pra October 6 pra 8 tak 7th Gospel Sports Elohim Rongmei Baptist Church New Jalukie te ayojan kurishe. Alag alag girja pra 12 team nishina ahi kena football aro volleyball te hissa loishe. Nagaland Zeliang People Organization General Secretary Kingudi Joseph pra guest of honor thakishe. Kibao Raime guest speaker aro entrepreneur and media director Father's House Church of Dimapur Kuchi R Zeliang pra special guest thakishe. Pra birai, hoile bi there was no joy. Happy aru joy la to alag ase to. Ek rati mudu khabole, ek rati dance kuribole, itu to khushi ase to. But joy comes only from the Lord. Isor pra he morom, itu pra he mon bitor te asol khushi, joy, itu to Isor pra ahe koina moi with time Isor ke jana piche te, itu Bible verse to hodai osor te moi la mon osor te rakhi kena itu laga pra perfect nohoi, ite bi dunia te thaka tak to challenges bishi ase. Rasta te hurdles, opor niche bishi pai hoile bi, Isor ke number one moikhan rakhise koile to, I think there's nothing to fear. Even if we fall, He will lift us up. Itu laga strength ekta thaka para apni khan ke encourage kuru mon tu, don't look for carnal gains of this world. Dikha, suku para dikha saman. Itu poisa iman 5 lakh moi la account te ahi jaise koile to moi la life hoise. Itu maiki ke moi pai jaise koile to hoise. Itu ghor moi kini loise koile hoise. Itu government service paise koile hoise. Ketia bi nohobo. Isor ke age laga nai koile to. Keep God first and all these things shall be added unto you. Koa nisna, itu apni khan ke men fellowship. Itu sob bishi bhag tu shadi hoi kena moi la age group khan bi bishi thakibo. Itu para moi aji la mon te itu line te kotha kobo koi kena aha hisab te koi di ase ekta duita enika. To koa nisna, itu world te thaka tak to moikhan kun bi perfect tu nohobo. Ja rasta te ulta pulta, left and right, kiba kibi tu dikhibo hoile bi, if you keep God first in your life. Bharatiya Janata Party pra Mizoram te sob 40 assembly seats pra contest kuribole ase koi kena Mizoram BJP President Vanlalhmuaka pra Sunday te janaise. Mizoram te 11 districts pra 40 assembly constituencies ase. Aro tate 39 to scheduled tribes laga ase. Aro ekta general category karone ase. Ekta hadsa te speeding truck pra Assam Kaziranga laga Haldibari Animal Corridor te rhino ekta ke lagishe. Hadsa toh Sunday te thakishe aro Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra hadsa laga video toh Twitter te share kurishe. Chief Minister pra video laga caption te rhino toh tai khan laga khas dost ase aro rhino khan laga jaga te eku violation allow nakuribo koishe. Rhino toh hadsa survive kurishe aro truck toh duri kena fine bi loishe koi kena Chief Minister pra janaishe. Reports hisab truck toh Jorhat pra Guwahati jai thakishe. Guwahati te Saturday din drug trafficking aro national security karone ekta regional meeting rakhishe. Manipur Narcotics Police pra contraband drugs 1729 kilograms nishina paishe. Aro etu khan toh sob toh phikai dishe. Manipur Inspector General of Police Themthing Gashangva pra koishe Union Home Minister Amit Shah, Cooperative Ministers aro North Eastern States laga Chief Ministers khan shamil thaki kena regional meeting te faisla lua homoi drugs toh phikaishe. Mizoram electoral roll pra Saturday din Mizoram laga Bru jati khan ke 1800 opor nam hatai dishe. Mizoram Joint Chief Electoral Officer David Liangsangluru Phauchau pra koishe, Bru jati khan bishi bhag Tripura electoral roll te enroll kuri kena ase. Etu karone Mizoram voter list pra nam hatai dishe. Phauchau pra aro koishe, Tripura pra 1736 voters laga nam hatai dibole anurodh kurishe. Ethnic clash ula karone sal 1997 te Mizoram pra 37,000 nishina Bru jati khan Tripura te bhagi kena jaishe. Bru laga refugee crisis hatabo nimite New Delhi te January 16, 2020 Desh Sorkar, Tripura Sorkar, Mizoram Sorkar aro Bru jati khan majote agreement sign kurishe. Ace sprinter Hima Das ke Daulagupu Stadium, Haflong, Assam te Assam Rifles pra Sunday din felicitate kurishe. Hima Das to sports promote kuribo nimite Dima Hasao ja homoi Haflong Battalion Headquarters 21 Sector Assam Rifles pra taike felicitate kurishe. Cabinet Minister Nandita Gorlosa, District Commissioner, District laga Sports Authorities aro Dima Hasao laga 28 schools te events te shamil thakishe. National record holder Hima Das to Arjuna Awardee ase, aro Assam Police te Deputy Superintendent of Police bi ase. Election Commission pra Saturday din rival camps Uddhav Thackeray aro Eknath Shinde ke party symbol November 3 te hobo thaka poll te chulabole rukhai dishe. Etu hukum to Shiv Sena laga bow aro arrow symbol claim opor jhamela ula karone ase. Etia etu duita group to nutun symbols logote nutun naam bi chunibo lagibo. 1989 pra loi kena Sena khan bow aro arrow symbol to chulai kena ahishe. Aro duita group bi etu symbol chulabo naparibo opor polling body pra Uddhav Thackeray aro Eknath Shinde ke tai khan laga options EC ke dibole samay dishe. Shiv Sena pra Uddhav Thackeray faction pra Shiv Sena Bala Sahib Thackeray, Shiv Sena Uddhav Bala Sahib Thackeray naam duita option te rakhi kena ase. Bharatiya Janata Party pra 144 Lok Sabha seats 2019 general election te hari ja karone Lok Sabha Pravas Yojana Phase 2 bitor te 40 rallies ayojon kuribole ase. BJP laga officials hisab te Prime Minister Narendra Modi pra 40 jaga te rallies ayojon kuribole ase. Bachi kena thaka 104 seats karone BJP President JP Nadda, Union Home Minister Amit Shah aro Union Cabinet Ministers khan party nimite public meeting rakhibole ase. Sources hisab te BJP khan to janta khan laga dukh sukh huni kena samadhan dibole bhabna ase. Tamil Nadu Chief Minister aro Dravida Munnetra Kazhagam President MK Stalin ke top party post te aro dui bar chunishe Sunday din Chennai te rakha General Council meeting te. DMK pra Stalin ke unopposed hui kena party laga chief banaishe. Party laga veterans Durai Murugan aro TR Balu ke bi unanimously General Secretary aro Treasurer banaishe. Tinta leader sob ke etu post te unopposed hui kena dui bar karone chunishe. ஒரு அன்பான வேண்டுகோள். Delhi te Saturday din pra loi kena barish narukhi kena gira to Sunday din tak bi kunuba jaga te to giri ase. Etu karone Delhi te kunuba jaga te pani jama hui kena rasta te aha ja kura manu aro dikdari pai ase. IMD pra Delhi te Sunday te pani aro bishi giribo koi kena janaishe. Etu logote moderate to heavy rains Mumbai, Pune aro Maharashtra laga dusra jaga te gira pra thunderstorms aro heavy rains laga yellow alert janai dishe. Uttarakhand aro UP te orange alert janai kena ase. Sikkim te bi barish bishi gira pra jaga jaga te landslides hoishe. Aro Gangtok aro West Bengal laga rasta bi biya hoi kena ase. East Sikkim te National Highway 10 te dangor boulders giri kena Singtam aro Rangpo majote thaka 19 mile aro 20 mile phasi kena ase. Tamil Nadu te bi October 11 tak barish bishi giribo koi kena IMD pra janaishe. Uttarakhand laga kishim kishim jaga te pani gira pra flash floods aro landslides hobo pare koi kena khatara janaishe. Hoilebi Uttarakhand laga Chamoli district te to aji pra shuru kuri kena snowfall hoi ase. Prime Minister Narendra Modi pra Sunday din desh laga sobse puila solar powered village to Gujarat laga Modhera gaon ase koi kena janaishe. Modhera gaon te solar electricity dibo karne 1000 opor solar panels dalishe aro electricity nimite poisa 1 taka bi phelabo nalage. Gujarat sorkar pra janaishe, Prime Minister laga bhabna to kishim kishim welfare projects karone desh te renewable energy uthabo nimite ase. Modhera laga Sun Temple to October 9 te 3D projection facility paishe. Prime Minister Narendra Modi pra Sunday din Valmiki Jayanti laga din te badhai dishe. Valmiki Jayanti laga din hodai sal October 9 te mani thake, aro itu sal bi puila nishina mani ase. Itu din to Lord Ram laga samete original Ramayana writer Maharishi Valmiki laga janam din mark kure. Officials pra puila koa nishina Uttar Pradesh te kishim kishim events mani bole ase, ekta grand aro bhal manner te. Aro sorkar pra nominate kura nodal officer pra Saturday te aji laga jashan bhal pra jabole nimite pura preparations khan review kurishe. Senior Congress leader Bhanwar Lal Sharma Sunday din Sawai Man Singh Medical College, Jaipur te ilaj kuri kena tai laga bimar bara bole naparia hui kena morishe. Tai sal 77 thakishe. Rajasthan Chief Minister Ashok Gehlot pra Sharma to mot khobor huni kena tai laga sobse deepest condolence dishe. Aro Sharma to olop deri nimite bimar thakishe koi kena janaishe. Gehlot pra itu dukhia samete mot hua khandan manu khan ke takat dila bole aro atma te shanti mang kurishe. Jharkhand te Thursday din 19 sal maki ekjon ke jui pra julai kena morai dishe. Itu mamla opor police pra Saturday din galatkar manu ke giriftar kurishe aro judicial custody te pathaishe. Dumka Deputy Inspector of General Police Sudarshan Prasad Mandal pra koishe mamla opor te janch kuribole special investigation team pathai kena ase. Jharkhand Chief Minister Hemant Soren pra maki laga khandan manu khan ke compensation 10 lakh dibo koishe. Maki laga khandan manu khan antim sanskar lobole postmortem report rukhi ase. কি নাম তোৰ? মঞ্জু দেৱী। Champions Boat League 2022 laga fifth phase to Saturday din Marine Drive, Kochi, Kerala te Irrigation Minister Joshi Augustine pra khulai dishe. Nota snake boats pra race te hissa loi ase. Boat races ke barawa di kena Champions Boat League ke rakhi ase. Event ke Tourism Department of Kerala pra organize kurishe. Kollam te hobole thaka President's Trophy competition logote boat races bi November 26 te khotom hobo. Nehru Trophy boat race 2019 te jitia pehla nota positions khan Champions League te hissa loi ase. ഈ ജലോത്സവം കേരളത്തിലെ ജലോത്സവങ്ങളുടെ ആവേശത്തിന്റെ തിമിർപ്പിൽ ആറാടുകയാണ്. കേരളം കണ്ടിട്ടുള്ള ജലോത്സവങ്ങള്, ചുണ്ടൻ വള്ളങ്ങള്, പേരും പെരുമയും ആർജിച്ച ഒൻപത് ചുണ്ടൻ വള്ളങ്ങള്, കേരളത്തിലെ ജലോത്സവങ്ങളുടെ ഒൻപത് Uttar Pradesh laga Bahraich district te Sunday din high tension wire pra electrocuted kuri kena manu panchjon ke muraishe. Reports hisab te Bara Wafat procession kura homoi high tension wire te electrocute kura karone panchjon manu morishe. Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath pra muri ja khan opor te mon dukh janaishe. District Magistrate aro senior police officers khan ke hadsa te joldi ponchibole bi hukum dishe. Maharashtra te thaka Uran Gas Turbine Power Station Sunday sham phuti kena tinta manu jokhom hoise. Etu gas based thermal power plant te jui phujabole fire engines ke kam te lagaise aro rescue operation bi rakhishe. Tinta jokhom huate ekjon toh engineer aro dusra duijon toh workers thakishe. Tai khan laga gao te jui lagi kena jokhom hua pra National Burns Hospital Airoli te loi jaise. Iran laga state run broadcaster Saturday din on air te hack hoise. Protesters pra tai khan laga desh leader khilaf andolan kuri kena news bulletin majote pra interrupt kurishe. News ja homoi achanak pra mask ekta ulaishe. Aro Supreme Leader Ali Khamenei laga noksa ulai kena tai laga matha te target thaka noksa ulaishe. Etu pura hadsa to ekta maiki Mahsa Amini ke morality police pra tai laga chuli bhal pra bon nakura opor giriftar kuri kena thaka homoi mot hoishe aro etu pra jhamela shuru hoishe. Tai laga mot opor pura Iran te jhamela ulai kena andolan kuri thaka tinjun security forces logote laga lagi hoi kena morishe. Etu opor protesters kunba pra hack kuri kena etu noksa khan dala piche te "Join us and rise up, our youths, blood is dripping off your paws" koi kena caption bi kunba dali kena thakishe. Palestinian ekta pra East Jerusalem te thaka Israeli military checkpoint te Saturday rati guli mari kena ekta maiki Israeli sipai ke murai dishe aro dusra tinjun ke bi jokhom ponchaishe. Palestinian pra etu hamla to Israel pra kabza kuri kena thaka West Bank te military raid jai kena duita Palestinian teenagers ke murai dia olop ghonta piche te kurishe. 7 saal opor etu duita desh te larai shuru hui kena etia hamla to sobse notun wala ase. Police pra koishe, banduk thura manu to car ekta pra ulai kena guli marishe. Aro maiki sipai aro ekta security guard ke bishi biya pra jokhom ponchaishe, camp te wapas pulabole napara age. Army pra Sunday din janaishe, maiki sipai muri ja to 19 saal thakishe. Special forces aro ekta helicopter loi kena police pra attacker ke bisarishe. Sunday din ekjon ke duri kena ase, hamla te hat thaka nishina shak kura pra. Hoile bi asul galatkar ke duri bole itia tak bi bisari ase. To viewers, Nagamese Prime Time News te etu khobor khan loi kena news seti khatam kuri ase.